Learning French. Lesson topic, Kitchenware Basics. L'assiette. A plate. Le bol. A bowl. La tasse. A cup. Le mug. A mug. Le verre. A glass. La soucoupe. A saucer. La fourchette. A fork. La cuillère. A spoon. La cuillère à café. A teaspoon. La cuillère à soupe. A tablespoon. Le couteau. A knife. Le couteau à beurre. A butter knife. Les baguettes. A pair of chopsticks. La serviette. A napkin. Le set de table. A placemat. La nappe. A tablecloth. La marmite. A pot. La poêle. A pan. La poêle à frire. A frying pan. La casserole. A saucepan. Le couvercle. A lid. La bouilloire. A kettle. La théière. A teapot. Le pichet. A pitcher. Le plateau. A tray. Le saladier. A serving bowl. La cuillère de service. A serving spoon. La planche à découper. A cutting board. L'éplucheur. A peeler. La râpe. A grater. Le fouet. A whisk. La spatule. A spatula. La louche. A ladle. Les pinces. A pair of tongs. Le verre doseur.
A measuring cup. La cuillère doseuse. A measuring spoon. La passoire. A colander. La passoire fine. A strainer. La plaque de cuisson. A baking sheet. Le plat à four. A baking dish. Le bol à mélanger. A mixing bowl. Le rouleau à pâtisserie. A rolling pin. Le gant de four. An oven mitt. Le tablier. An apron. Le torchon. A kitchen towel. La salière. A salt shaker. Le poivrier. A pepper shaker. Le bocal. A jar. L'ouvre-boîte. A can opener. Le décapsuleur. A bottle opener. Le plateau. La cuillère de service. La plaque de cuisson. Want to remember these words forever? Go to FlashcardsLuna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.